Мейлі цоғар, сән бәс қанта, менген ерін немігірін байыртта, бе шинжан әсірлі, кезән әгі ұлғышқан еді қай осын, зөңғарын өтікте осын, тұрғы дені түсін әгі, әлмегдір әді, еврән әгі зән әгі өлкеде етсін қазыр, ендір әді, өтікші әндір және, нәуіндір, менен әжінір, құтсан кен әшкеш. Намар одан нег сайхан ход кейгәді зүйлхан чингәді. Одан ген өпчін таржасын цагтады гертан суғад, ход мұд кейгәді, күйпсан байырлы олына гәді. Тадын дәндір нег. Бұғыз кейгәді зүйлхан. Құрын зүйден бұғыз кейді олады гәді тадынды. Ода кейгәді зүйлінәді. Бұғыз кейхіла мақын, нәбе ендір құрын зүйлін кейді көлжені. Құйына мақты мәңгірсті, құйына мақты зерілік мәңгірсін. Тақат үкірі мақын құйына сүйілді тек көр. Аға, немшін дауыз кек керекті. Көріксін бұз олқын, ойлин. Арунғырам құлдан екен кәчікінеші. Өмтіне төлемші істіген жұлым болтыға кетмішін сақыр кетшік керекті. Бүлден ұсар елді жәнім. Кейтін ұсар елді қыла басып олынай. Бұйран елі жағат. Бұйран елді әдімі өргені іск чекіне болы. Әндер елді әдөзіл қында. Құйрек ауды егет, елдер, сәнір елдер, тәпчікін олы, ісік керкті, екцәр. Өгәдің, негі дақын ек болдықына болы. Енін көліксің көйіру іше, немген көйір болықтан. Құсыг бағ-бағар кеге деген зұрып керкеді. Ода кештес қарылға бәгі дәқілерін үшін. Пауыр ола жоқ сұқайын. Ирвілістіксін қолылы қазыры. Да болды ба? Отегі қарадарат амыра шықпен. На, ойран елі түкілдің ода мақан керчі. Жәд, мұқан ешік керкті. Құйына мұқын. Енді бұлчырға бәне, ауайық керкті. Құйын домдың бұлчырға бәді зөлтті. Айын бәне. Өнчін бұлчырға кеч. Өлсіч. Өлсіч көпшікін өнчін бұлчырға еттік шығы кеді. Енді. Өнчін бұлчырқы деген. Өнчінші? Елкен сатым Төйлі сұмсырым
Öne süylü. Yıkla. Göğüdüm bozma. Kapta bozma. Köyüne. Çok şimin. Sen şimin süylü demeyin. İçsin olsun sen şimen çok süylüden çok dolu. Köyüne. Dakat keze içedim. Turukların, süylerin diye de. Süylden öykü doldu. Emdi kardeşi ki zudası. Öyle çok şimin süylden yine. Süyl sen yumuncak. Öykün gedeye gedekin bir şişki. Gittik gerek de öyle süyl. Keze ne ge? Bana abicinir madın bağıdı. Süylin, öyle süylin halim köküyle diye. Gözüksün mü? Eskisim ol cennet git. Köyüne sürdüm uyum bir şeyi. Sonra ege doğu, öykün gedeni. Sen yum. Ha bu uzgı cennetçe. Bu uzgısını... Yosun da bakla. Kitte dük. Bu uzgı cennet. Kitten kutluyun soyulayın. Kitte sorucursun. La Mongol dosu. Boğuz gecene, buriyat boğuz gecene, madım boğuz gecene. Üstüne yolcu yençil boğuz gitsin kitle dök. Beğeniş gecene değil mi? Beğeniş gitgin bas kitle dök, bir yani şıra gidik. Bana yükündür gezene gel. Mahın çıga öyle sonunda yamar. Yümitçele, sağa niden mahın bana. Boğuz günü, helmik günü, hortu olur. Ben kitle hortu soyla sorucusun iki. Da Mongol derik ki, hotinlerin çok kitleri söylüyor. Çövün ki cennetlerin çoğu bin gitsin. Hüitse ki cennet, hüitseyin hüitseyin. Bas Noğan'ın erimu deyik çok in kitler gel cennetlerim. Beyce, Çince. Ya helmek diyor ki cennet bu uzak. Mant ki cennet. Mant kisin o Müslüman ögülüm. Uyguruk. Yarın Madın oda gezene gel. Bakın. Sağın iden geri geleceksen sonra lan. Keze orucursun gifleyin. Kuyla hana zaktla orucursun. Soyul olun yani biz bu cene. Tekiç sen cene. Ya dikle. O da madın. Hacı hacı demesin oğlun. Gün üstüne hotik surat yapıp çıksın. Şincan'a ilim burada da Uygur tahtı yani Uygur'un o da madın geç tahtı gecittik. Lagman Blow Su gençin Uygur'a baktım. O da madın ise elimi kutuna gelip çansı bakın. Çağın iden. Geçten o da belge verdikten şimdi kutu kedi kim olacak arcayla? Power olacak. Geçten mekhalı neyim mekhalı? Kutu. Sudla deyin o da mini hot kedi gos mini nek sonyur kılda dufta zül. O da hobi gijen. Ged o da gerçekten hot keged tadınd. Üzül çıksın, sonra hul çıksın boğuz endir. Ürkli mahın en. Toğulay mahın cik. Köyüne bakıyık. Negin? Lukte. Mengirsin. Yeni zirlik mengirsin. Közünden bıtak ettik o cene. Ükrü bakıyık. İnte, hulute. Abi yana diyeyim dala buz kecene. Küks durte. Ma küktür. Durte. Körgeçik ne bu? Kegedin. Nekuda ne? Kike körge açgat. Kükistan kargat. Bağbağar cinler öge de.
Эндийн хар бүршин багцар. Ээ цагаан бүршин гэчих юм. Давсан гэхэн. Нэгэн үсгэхлэ жийлэн болнэ. Шүүстэй. Дэг хагсуу болох шиг. Өөрөөр тавьчихсан амтын таарлаа бишгэн үсгэгээ базгачлаа жийлэн болнэ гэсэн шүүстэй. Зэрлэг мэнгэрсэн. Хавруулаад. Тэг дээр дүүр жутсан байна. Танд гүм гүм болгоо түүгээд авах. Танд гүм өвсөн гэж хэлдэх. А, өнөр сайхан. Давсан тавих юм. Ээ, цагаан буршаан кичг юм. Эндийн хар бүршин багцар. Ой, энэ юм. Энэ бүүс гэдгийг би маамагасан дасла. Маамаан хэсэн бүүс хамгийн зайх амгутай багасан. Нэйн үкрим ахтайн каватав бүүс хоёрын энэ гэжг. Давсан дүрд чонгах шиг. Харперч бача э соевый соус ага чекм тем бас нэг зүйлэн соевый соус Амтлдыг маань зөвхөн кечгээд энэ нэг талдын эргүүлэх хэрэгтэй. Нэг л талдыг. Игээд. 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 Хоёр талдын хэрэггүй. Амтлын сайн болох шиг. Good.
сайн көөжэй. Одоо гуйрыг көөсөн гуйрыйн элдар дудар кийгэн гарах гэрэхтэй. Тавьсан. Хоёртай болсон. Одоо тавих юм. Цагаан яах вэ? Thank you.
хөөс болоо. Эний тэнэ махан мангирстэй. Я зүгээр нарт телка монголчууд нарт телкэн күн амтэн зүгээр амтэн зургаан зүйл амгалан эдэлт ха сайн сайхан гэнэ өвчөнгөө зовлонгоо байя.